Чеховы арф философон хъуыды райхъуыст Ирон театры сценӕйы. Абон театрдзаутӕн сӕ бон уыд дыууӕ хайы арӕзт спектакль «Палата номер шесть»-мӕ бакӕсын. Спектаклы режиссер Битарты Алыксандры хъуыдымӕ гӕсгӕ, ацы уацмысыл хуымӕтӕджы нӕ бакуыстой. У актуалон, ӕвӕрд ыл ис стыр хъомыладон хӕстӕ. Алчидӕр дзы йӕхицӕн цавӕрдӕр хъуыды рахӕсдзӕн. Премьерӕйы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Залы сабыргай ӕмбырд кӕнынц театрдзаутӕ. Алчидӕр сӕнхъӕлмӕ кӕсы спектаклы премьерӕмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ фӕзындысты сӕ уарзон актертӕ. Ирон театры сценӕйыл фыццаг хатт ӕвдисынц Антон Чеховы ирддӕр уацмыстӕй иу «Палата номер шесть». Театрдзаутӕ актерты алы фезмӕлдмӕ дӕр кӕсынц цымыдисӕй. Rick, à du cœur, ne me quitte pas. Сихор бӕргӕ хорз у. Кӕнӕ та? Bitte schon eine kleine Tasse Tee. Цай бӕргӕ хорз вӕййы. Ацы уацмысы ӕвдыст цӕуынц царды алы къабӕзты фарстатӕ. Спектакль Ирон театры сценӕйы сӕвӕрдта нӕ республикӕйы адӕмон артист Битарты Алыксандр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы спектаклы алы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи феныны фадат. Театрӕн та йӕ хӕс йӕ уый у, цӕмӕй адӕймаг йӕхимӕ бакӕса, йӕхи фена, йӕ мӕгуырдзинад фена, йӕ хъӕздыгдзинад фена, йӕ миниуджытӕ йӕ зылындзинад, йӕ ӕрдзон ӕнкъарӕнтӕ, йӕ уыцы миниуджытӕ, уыцы ӕнкъарӕнтӕ иууылдӕр уыдонӕй хӕст у Чеховы уацмыс. Спектаклы бацархайдтой дӕс актерӕй фылдӕр, сӕйраг рольтӕй иу ахъазыд Сӕбанты Тамерлан. У Андрей Ефимыч Рагин. Йӕ фӕлгонц тынг зонгӕ у абоны царды. Сӕйраг хъайтар абон тынг бӕрӕг чи у царды мидӕг, ахӕм адӕймаг у. Нӕ йӕ фӕнды нӕдӕр хъӕрӕй дзурын, нӕ йӕ фӕнды искӕй, искӕй зӕрдӕхудты бацӕуын, нӕ йӕ фӕнды рӕстдзинадыл хъӕрӕй сдзурын, нӕ йӕ фӕнды исты ивддзинӕдты цӕмӕй ӕрцӕуа, уый тыххӕй йӕ удӕй арт цӕгъдын. Алцыдӕр фыццаг, фыццагӕй цыдӕртӕ фӕндыди, фӕлӕ уый фӕстӕ руазали ӕмӕ алцӕимӕ дӕр саразы ис ӕмӕ фӕстагмӕ, фӕстагмӕ йӕхи хабар дӕр хорз йӕхӕдӕг дӕр рынчынты нымӕцы бахауд. Аивадуарзджытӕ спектакль айстой зӕрдиагӕй, кӕм худын хъӕлӕс нымнӕг кодта, кӕм та цӕстытыл ныззылдысты цӕссыгтӕ. Спектакль ма равдисдзысты райсом дыууын дыккӕгӕм майы. Саккаг ӕм кӕнын у алкӕй бон дӕр. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабар.